Bene Imana bene u Rwanda, bakunzi b'umuco, bakunzi b'amateka, muraho cyane, tugaruke tuganire. Uyu munsi turaganira ku Rwanda rwo hambere, turareba ku mazina y'uduce tw'u Rwanda rwo hambere ndetse n'uturere duherereyemo ubu. U Rwanda rwo hambere rwari rugizwe n'uduce twinshi ndetse nk'uko bimeze ubu, hakagira amazina yihariye ashingiye ku biharanga nk'umuco, ururimi, ubuhinzi, amateka, imbyino, amashyamba n'ibindi. Kurikirana ikiganiro cyose umenye amateka y'akarere uherereyemo ubu kuva mbere hose. Ubwanacyambwe ni agace kari kagizwe n'akarere ka Nyarugenge, Kicukiro n'uduce tumwe tw'akarere ka Gasabo. Uburiza ni uduce tumwe twa Rulindo n'Umugambazi. Ubumbogo ni agace kari kagizwe n'igice cya Gasabo y'icyaro ndetse n'uduce twa Rwamagana. Ubuganza ni agace hafi ya kose k'akarere ka Kayonza, Rwamagana ndetse n'uduce twa Gicumbi nk'umurenge wa Rutare. Igisaka ni agace ka Ngoma, Kirehe ndetse n'uduce tumwe twa Rwamagana. Indorwa ni akarere ka Nyagatare ndetse na Gatsibo. Urukiga ni agace ka Gicumbi n'uduce tumwe twa Gatsibo, Rulindo na hamwe muri Burera. Umurera ni agace ka Burera, Musanze ndetse na Gakenke, harimo kandi Ubukonya ndetse n'Ubugarura. Ubushiru ni agace ka Nyabihu. Ibigogwe ni agace ka Nyabihu ahitwaga mu Kingogo, ubu ni mu gace ka Ngororero. Ubugoyi ni agace ka Rubavu ndetse n'uduce twa Rutsiro. Inyantango ni ibice bimwe bya Karongi. Ubwishaza ni uduce twa Karongi, naho Ikinyaga ni mu karere ka Rusizi ndetse n'akarere ka Nyamasheke, harimo kandi ibice bibiri bikomeye nk'Ubusozo n'Ubukunzi. Akanage ni mu gace ka Rutsiro. Ubunyambiriri ni mu gace ka Nyamagabe. Ubufundu ni uduce twa Nyamagabe n'uduce twa Nyaruguru. Nyaruguru ko ni Nyaruguru yo hagati. Naho Ubuyenzi ni Nyaruguru y'epfo muri za Nshiri ndetse na Kivu. Ibwanamukari ni mu karere ka Huye ndetse n'uduce twa Gisagara. Busanza ni mu duce tumwe twa Nyanza, Huye na Gisagara, twavuga nka Rusatira na Rubona.
aho ni mu Busanza. I Nduga ni Muhanga, Ruhango, Nyanza ndetse na Kamonyi. Amarangara ni ibice bimwe bya Muhanga na Ruhango nka Nkingi na Kanyarira. Ndiza ni ibice bya Muhanga birimo nka Bikenke n'uduce duke twa Kamonyi. Amayaga ni igice cya Kamonyi y'Epfo, Muhanga, Ruhango, Nyanza na Gisagara, mbese ni igice cyose gikora ku Kanyaru. Ubugesera akaba ari akarere kose ka Bugesera. Inshuti bakunzi b'umuco, bakunzi b'amateka, bene Imana bene u Rwanda, ndabashimiye. Muhorane Imana, muhorane u Rwanda. Ngende nkubita idatinya rudakangwa n'iminega, ndi Rwamba na cyuma rwa mugomwa ni mugaragu.